Armadillo se dice tatu. Escarabajo se dice lembu. Lagartija se dice ambere. Abejorro se dice mamanga. Cien pies se dice ambu'a. Zorro se dice aguara. Ratón se dice anguja. Papagayo significa gua'a. Ciervo significa guasu. Perro significa jagua.